Lawv, nej paub tias cov txiv no mas ncw tshaj plaws li na. No yog peb mus tso paj ntaub es kuv pom lawv tso txiv no ncw ncw tas zog es kuv thiaj li thaij na. Thiab cov npua no los yog peb pais yuav, peb pais yuav npua na. Es kuv pom lawv cov npua no coob coob thiab kheev noj tas zog na. Pom cov npua no mas cav ua rau yus nco nco puag thaum ub yus lub neej es tseem nyob pem toj siab es pub npua puag saum tej toj roob thiab tiag. Thaum ntawd paub tias tsob txiv lws no mas ci ncw tiag tiag li lawm. Twb tsis tau cog tiam sis mas xyov leej twg ua noob poob los yog ua cas na, nws ci nws tuaj nws xwb, nws ci ncw tshaj plaws li os. Txiv tib co liab liab loj loj no zoo nkauj xwb tiag tiag mas nws txi ntau ntau rau sab pem xwb, tab sis mas kuv thaij qhov no ces cas nws pom tsawg tsawg li no xwb os, tiam sis tiag tiag mas txi ntau tshaj plaws na. Dev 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 tau tsheej niag hnab li os. Nws txiv tib co lws zoo nkauj tiag tiag li os. Saib kuv dev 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 tau ib maum hnab no nkaus, tes mam dev tau lub hnab loj kawg, thaij no zoo nkaus me me tiam sis tiag ntau ntau xwb.